Recogidas por los periodistas de Hola TV comprueban que luego de la visita de la Comisión del Levantamiento sobre los problemas y necesidades de esta zona, las autoridades de obras públicas decidieron cumplir con el anuncio que hicieron de reacondicionar dicho puente. Agrega la nota informativa que aunque los miembros de dicha brigada no quisieron emitir comentarios al respecto, se les pudo ver activamente entregados a los trabajos de rehabilitación del puente de Cangrejo, cuyo acondicionamiento fue solicitado al Ministerio de Obras Públicas por el director general de Hola TV,